bí ìmọ́lẹ̀ bá dé ó di dandan kókò pọ̀ paradà ní kí là ń pè ń mọ́lẹ̀ kí là lè tọ́ka sí lókùnkùn. àtùpà. Kí là ń pè látùpà? Kí ni ìwúlò àtùpà? Kí ni iṣẹ́ àtùpà gangan nú ayé? Àwọn wo la lè tọ́ka sí pàtùpà níwọ̀n? Elédùmarè bá mi ló dá ohun gbogbo. Ó dá òkùnkùn bírímù bírímù, ó sì tún dá ìmọ́lẹ̀, òun náà ló tún dá tùpà. A lè pàtùpà ní nǹkan tá a fi ń rína ká má bàa jásí kòtò jásí gegele. Ǹjẹ́ jẹ́ mọ̀ pé àwọn ìṣẹ̀mí ìṣẹ̀dá kan bẹ́nu ayé tà ń wò wọ́n? Àtùpà wọn jẹ́nu ayé. Lóòótọ́ àwọn bàbá wa mọ́nímọ́ní mọ̀yànmọ̀yàn wa máa sọ kankan wípé àtùpà tí ń rína òun gẹ́gẹ́ ìrìnà rídìí ara rẹ̀ lóòótọ́ ni. Ṣùgbọ́n ǹjẹ́ jẹ́ mọ̀ pé ikú àwa ènìyàn gangan lọ́pọ̀lọpọ̀ àtùpà ń gbà á kù. Àtùpà tó rína sọ́tún tó rína sósì káwa mọ̀ bá jásí kòtò jásí gegele tóun gẹ́gẹ́ òsì rína rídìí ara rẹ̀ ó wá kù sọ́wọ́ ẹni tátùpà jó rína kó náà mọ bí ó sì ṣètọ́jú àtùpà. Gbọ́ ọ̀gá ilé iṣẹ́, ọmọ ẹ̀yìn rẹ̀ lè játùpà fún ọ. Ọmọṣẹ́, ọ̀gá rẹ̀ lè játùpà fún ọ. Ọkọ, aya rẹ̀ lè játùpà fún ọ. Aya, bẹ́ẹ̀ náà lọ́kọ rẹ̀ lè játùpà fún ọ. Òbí lè játùpà fọ́mọ, ọmọ lè játùpà fóbí. Olóṣèlú, àwọn mẹ̀kúnnù aráàlú tán tẹ̀ka fún yín, àwọn làtùpà yín. Ǹjẹ́ gbogbo wa rántí àtùpà padà? Ẹ gbọ́ o, ntá bá sí pátá ní dáadáa láì dáa kejì gbogbo ẹ̀ pátá là á kẹsàn rẹ̀. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ àtùpà míì ní orí jẹ, ọ̀pọ̀lọpọ̀ àtùpà míì ní orí mu. Èyí ò ní ìdí táwọn bàbá fi sọ pé àtùpà tí ń rí ní èrìdí ara rẹ̀. Àwa láwa gbìyànjú àti tún àtùpà ṣe àti rọpo sínú àtùpà. Ẹ rántí pé bí ìmọ́lẹ̀ bá mọ́ tá à ń lọ sọ́tún lọ sósì bọ́pẹ́ bọ́yá ilẹ̀ á padà sú á tún padà sínú òkùnkùn bírímù bírímù. Ṣùgbọ́n àtùpà tá a ṣètọ́jú rẹ̀ ńlá gbìyànjú àti lọ gbé padà káfí rí iná nú òkùnkùn bírímù bírímù padà. Ṣùgbọ́n àtùpà tá a ṣètọ́jú rẹ̀ ǹjẹ́ jẹ́ mọ̀ pé láàrin èmi àti yín la jọ mọ̀ pé ara ò ní yá wa láti padà lọ gbàtùpà tá a tọ́jú rẹ̀ o. Ǹjẹ́ wọ́n ṣètọ́jú àtùpà rẹ̀? Ṣé mọ́tàn òbí rẹ̀ lè játùpà rẹ̀? Òbí ọmọ rẹ̀ lè játùpà. Jẹ́ tún sọ eléyìí, ọmọ ọ̀dọ̀ rẹ̀ tá ń pè ní housemaid òun náà lè játùpà rẹ̀ o. Kódà gateman ẹlòmíì ńlá àtùpà rẹ̀. Torí gbogbo wa pátá ńlọ dá gbogbo ìṣẹ̀mí. Ó sì níṣẹ́ tó gbérè mi pé kí n wá sí ilé ayé. Bẹ́ẹ̀ ló níṣẹ́ tó gbérànwọ́ náà kọ́ wá sí ilé ayé. Níwọ̀ tó ń wò mí lóní kedere. Ipò tó wà lónìí, ipò ọlá àbí ipò ọlà àbí bí ìgbéga àbọ̀jọ́gà lè iṣẹ́. Rántí pé nìkan lọ ṣàtùpà fún tó tẹ̀mọ́lẹ̀ tó ṣàtọ́nà rẹ̀ tó fi dépò tó dé òun. Sọ rántí wọn, sọ ń tọ́jú wọn. Só ti gbàgbé àtùpà rẹ̀? Rántí o, torí pé gbẹ̀yìn ìní dolóko àdásí. Láṣẹ Elédùmarè àtùpà wa ò ní wọnú òkùnkùn. Láṣẹ Elédùmarè àtùpà wa ò ní kú lójijì. Láṣẹ Elédùmarè a ò ní kábàámọ̀ lórí ohun gbogbo tá à ń ṣe. Ire o. Ẹni bá létí kò gbọ́ ohun gbogbo tí ẹ̀mí wí ṣóun lọ̀rọ̀ àgbà. Ṣóun lọ̀rọ̀ àgbà. Ẹni bá létí kò gbọ́ ohun gbogbo tí ẹ̀mí wí ṣóun lọ̀rọ̀ àgbà. Ọ̀rọ̀ àgbà bí ó ṣẹ lówùrọ̀ àṣẹ lálẹ́. Ọ̀rọ̀ àgbà yìí máa lè ṣẹ lọ́la. Ẹni bá létí kò gbọ́ ohun gbogbo tí ẹ̀mí wí ṣóun lọ̀rọ̀ àgbà. Ọ̀rọ̀ àgbà rèé.